le zang um mahmah hi. A sa i khangnote i biak Pasian zatsak semsem lai ta hen. Tu-in ah i ngaklah mahmah hi. Kha nong vak dingin ah upa pa a sam i pah ni. Happy Sabbath. A thakin ah Pasian Sabbath thak sun ama biakpiakna hun, hun hoih tak khat ngah thei kik i hih manin ah Pasian tungah lungdam ko masa hang. A maimang pai ning ei. Hun ngah ding cih ka theih ciangin ah, kei zong ka hih theih bangin ah ki-ap in, ka ciang Lai Siangtho teng phen in ah, Lai Siangtho zong khatkhat a man lohna zong om cinin maw. Ka hih theih bang Kawl lai tawh zong, Mang lai tawh zong phen kei sam in ah, ciam kei in ah Lai Siangtho le hih kamsang laibu teng khawng phek lek in ah, ahi zongin ah, thugen pen talent nei lo mawk ka hih manin ah, a ngai dingte hamsia cinin maw. Ahi zong Pasian thu i cih pen, a thak zong om ngei tuan lo mate, hih pen sawt pek a thute hi in ah, i sim zel in tha la zel, sim zel, tha zel, tha la zel cih hi in ah, ngaite tungah thupi pen ding hi ci maw, mal khat bek nangawn zong note a dingin ah, thu manpha hong om kha le zong manpha ding hi cih leh, talent nei lo kaite zong hong sau lo pah mai ding hi, khangnote ut dan zong ai kha tam maw, in ci-in ah. Tuni kong tel Lai Siangtho sim masa ning ah, tate i theihtheihsa in ah, lian 1. Peuh ah ama pai hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo a, huih letkhiat antui tawh kibang hi. Tua ahih ciang migilote in thukhenna nang zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama midikte lam lak in hu a, migilote ahih leh susia maimang ding hi. Hih thu ah, hih teng a bang hoihsa mahmah se ka hiam cih leh, Topa sungah i nopsakna pen sun le zan a Topa thu ngaihsunsun ding ci hi. Hi ci, hih teng pan kimu thei hi. Pasian thu i cih pen pen siapa bangin ah, thu tampi tak hong gen khin, hong lum letlet mah ta leh Pasian thu kei bang, kei le kei a kihanthawn pah, ukna le duhna i neih kei leh lut khol lo e maw. Ina kiciamteh teutau thei khol lo ina, gen kik kik napi in zong kitel tuan lo, gen kik theih ding zong kiging siam thei khol lo ci hi ina. Pasian thu pen Pasian ah i kiat ding, kei bang, bang kisam, i Khristian nuntakna mah bang kisam hi hiam, nisimin bang kisam hi hiam cih bekbek thupi sa pen mai ing. I thupi lo cihna hi lo na, i tangthute, bang hiam, i mangmuhnate zong, sapite ahi zong thupi mahmah, a dang tampi tak i bang ci ding hiam, i pawlpi kiphuh ziam mate, i upna buipite hong thupi thei mahmah ahi hang, tuate zong thupi na, kei i thupi ka sak penpen bang hiam cih leh, nisimin i kalsuanna, i nuntakna Pasian tawh ei le Pasian i kizom kha hiam, tua thupi sa ing. Paunak a lian 14 a neu 2 ah, thuman in a gamta mite in Topa zahtak uh a, Topa zahtak lote le a sia in gamta uh. Bang ci ding a, simple mahmah i ci dia. Pasian a zahtak mi pen a hoih in gamta, thuman in gamta hi. Pasian a zahtak lote a sia in gamta uh hi. Pasian a zahtak lo a, gentehna in ah, ei muh theihna a pen a tamzaw pen, zu ne sa nete pen gamta sia kici pah. Aman zu dawn suk ama siatna ding a hih hi lel tawh kibang napi in Pasian a simmawh hi ci ei. Mawhna khat i bawl teh Pasian a simmawh a na hih lam thei leng pen mawhna i bawl ding pen kikihta mahmah ding hi ci hi teng ah kilang. Late a lian 2 a neu 4, Late a lian 2 a neu 4 ah, mihaite tawh tukhawm kei in. A diakin khangnote bang, lawm le gual kingai deuh mate, lawm le gual kingai deuh in, hih lawm le gual ka kithuahpih ding, mi hoih hiam, mi hoih lo hiam cih kithei thei lo maw. Tua ka kikholhpih in nu, tua ka kikholhpih pa in kei a ding a hoih a pha bawl ding hiam, a sia bawl ding hiam cih thei a, a haite tawh, a hoih lote tawh kikhawl lo ding a, tukhawm lo ding a, i pelh ding zong thupi pah ding hi. Isaiah lian 3 a neu 10 ah, gamtat hoihte in thaman ngah ding hi. Gamtat hoih a, gamtat le thaman hoih i ngah pelmawh ding hi hang ci-in gen hi. Johan lian 10 a neu 14 ah, kei in tuucing hoih ka hi hi. Pa in kei hong thei in, kei zong Pa ka thei mah bangin ah ka tute ka thei, ka tute in zong kei hong thei hi. Pasian en thei kisa kha ding hiam? Pasian i theihna koici ciang hiam cih pen tunin ei le ei i kipat ding thupi sa ing. Khua khat ah, kumpipa zanuai a pa kumpi uliante khua khat ah pai hi ci. Tua a paina mun ah pen amau zong nasia tak a kithawi in ah, pen khaya phoih khawng tawh bang tawh, pak gual awksak ding in ah, puan bang phah kei in ah, hong pai nading pak kongte na bawl in ah, nasia takin a kiging in ah, a muak ding la sasiamte zong in ah, nasia takin ah a dawn dingte mite kigual in ah uniform silh zihziah nasia takin a om in ah kithawi hi ci. Ulianpa hong pai taktak ciangin ah, hong pai pheiphei in ah kidawn in ah kongtang lut phei ziahziah ta, mong tung, mun khat ah hong tu ding a kithawi ciang mun kiu khat ah, galkap lui khat na om hi ci. Tua galkap lui pa pen, a puan hoih zong hoih se lo, lui nimnep khat silh in ah a puan ten pen ton lingleng in ah, Ei gen dan neu lai ci dan a spelling puan ten khat. A silh, a teng in a silh zong na sia lo amah zong. Tua bang a om khingkhing khat ei ciang a, kisuang in a mun kiu khat a ding leu. Tua ulian pan a, kumpi pan, wai a pan a, tua pa mu ciang khut van in a, hong pai in ci amah zong bel phei na lo sia ci na hopih hi ci. Tua ka cih ciang in a, amah i tua ulian pa i kimuhpih ding pen uliante amah, amah pau zong a siam, kam zong a siam, a siangtho le a i sitsette tawh thu kikum ding hi napi in a, aman tua galkap lui pa pen nidang a a lawm lui na hi in a kihopih in hoih takin a, a hopih in a bang kisam na hiam cih khawng in a, tampi tak huhna pia lai hi ci. Ka cih nopna, en Pasian i theih pen thupi in tua khit ciang Pasian ei hong theih kha ding hiam? I nisim nuntakna Pasian i theih nadingah en bang hi i hiam? Ei bang kisam i hiam? Pasian pen i nuntakna i a bulpi ahih lam i tel a le en bang i sep ding om lai hiam cih ei le ei kisit ding thupi sa hi. Late lian 11 a neu 4 ah, Topa a tokhom, Topa a tokhom tungah tu-in vantung ah om a, mihingte a gamtatna khempeuh tel hi. Pasian omna pen nunga Sia Dal Lian a genna khuavak tha tawh, khuavak i cih pen khuamial kim lai khuangvak le vitsa bangtan tai cih kian thei lo maw? Khuavak tha tawh kum teng hi ci. Gen hi. Hi ci sa sa. Tua pen na na ding kitel thei ding hi ci. Kithei thei hi. Late lian 1 a neu 24 le 26 ah Pasian a khut hong vanvan in a, hi napi in a thudon lo hi hang ci. Thudon lo in a, lungkhamna i tuah ciang zong aman hong nuisan lel ding hi. Launa i tuah ciang zong, hong thusim lo ding hi. Ci Late sungah a mawk hi. Tua dan i ngaihsut ciangin Pasian in a, Pasian nial kha kei bang, Pasian nial kha in ka om hangin a, Pasian hong taisan het lo ahihna pen ka ngaihsut khak ciang nak nuam mahmah hi. Tuni a, tanglai Israel-te hun lai hi ta leh, sawltakte hun lai hi ta leh, a sia khat om leh, lei kikaksak in, tua tengah kesak in, sipsip vui tawhtawh kul nawn lo a si suk. Ahi zongin a, zuau thu a gen manin a, tuksuk in si ziau suk. Ahi zongin a, tuate omna, tuate kawmkal ah ei i hun ah pen Pasian hehpihna kicing mahmah in a, eite a ding Pasian hong itna pen kilangsa mahmah ka hih manin a, a diakin kei bang tua bang dan in a ka mawhna hangin a si ding, a si pah lianlian ding hi zen leng Pasian ka muh khak loh dan ding cih hi teng pan a ka muh manin a thupi sa mahmah hi. Tua leh Khristian nuntakna i cih pen, a bulpi, bulpat ni ci pak leng, ei sung bangah innkuan ki-umdan themcik khat, kamsangnu in a, a na atnate neucik lik lep ding hiam? A na ei sungah naupai nih le thum om hiam? Tua naupai a nute in a pen tu laitakah a pai lungsim pen a ta teng suahkhiat tua lungsim pua ding hi. Hi maw kai, tua hi ciangin a heh lo ding, lungduai ding, lungsim hoih pua ding hi leng i tate zong tua lungsim pua ding ahi zia zong, kimukhia thei hi. Tua khit ciangin a naupangte pen, a kina naupangte a neu lai-in a kinat kei leh zong mailamah hong hoih lel ding hi cih pen khialhna lian mahmah khat hi cih kamsangnu in a, pawlpi thu lamlak bu 2na, laimai 10na na at hi. A diakin ei Zomi sung bangah naupangte pen hih ci koih ziau na, a gol pian ciangin ah amau thu thei lente kici na kikoih kha hi. Tua pen kamsang nun khelhna lianpi hi ci. Tua ciangin ah i cin kul, i ettel kul, bang sem hiam, bang bawl hiam, bang kampau hiam cia i etcik kul hi ci. Gentehna in ah, mi hih ningnek ci dan khawng om thei sai ve. Naupangte kikhawl leh a it deuh mah, a ngaih deuh mah om in, na piak deuh mah, a piak lo deuh mah om in, tuate zong nu le pa in kantel a, sittel a, na tua ci ding, mi deidan lo ding hi teh, ba tua cih pah tinte ding hi. Cun tua khit ciangin ah a nengneng mawte thupi het lo tawh pau kicing cih khawng e maw. Tua a pau khit teh a mai aw a lian lo tawh a pau cing cih nengneng khawng, tuate pen thupi lo tawh kibang hang in ah tuate pen Satan in ai-in zang in ah pungsak a ci, a khantawnin paisuak hi ci. Tua khit ciang tua mawhna pen nu le pa tungah tu ding hi ci lai. Ina naupangte pen koici pattah ding ci pen Pasian tungah thu i nget det ding thupi hi. Ei bang a diakin ko bang pilna nei lo hi cianga i taidan i hilhdan kicing lo, a hang in ah Pasian muangah thu i hilh kei leh nu le pa tungah hong tu ding hi mawk hi. A neu lai mah in ah Pasian thu tawh i pattah ding thupi mahmah hi. I tate pen nu le pate in uk kul a, thu zawh kul hi. Kei a ding a hoih mahmah ahih manin ah no a ding zong a hoih kha tam kong cihna hi. Kei a te bang zi paipih leng nih le thum hong dok pah ziahziah, amau deihdan thau khawng hi pah maw. Ina hong dok pah ziahziah, tuate la ding cing cih ta leh a tawpna i tate pen a neih lohna, i neih lohna hong a kipia nuam hi maw, i dan pen nasia mahmah. Tua pan a haksa ci ni maw, Pasian mai dot tangtang ding a, amau i lungsim a zo ding ngaihsutna i neih kul maw. Hih naupang khat pen en a deih khat kapsak a kap pen en khem zo lo cih pen i ngaihsut kul e maw. Koici kham ding cih a neu lai mah a ki-ukzawhna khat a neih kei vua leh a gol ciang mi hong ban zo het lo ding hi ci kamsang nun a gen hi. Hilh kul hi. A kihilh, kihilhna ngai lo mi khat in ah mi lakah thutang pek pah hi ci ve. Inn pan a kihilhna ngai lo lo, khol lote bang sang a sikan hong pai ven maw. Tua sikan dan a nungta zo lo, tuamtat pah. Tua khit ciang kipawlna khat peuhpeuh ah ama lungsim a tuam a pai pah. Inn pan ki-ukna nei lo ahih manin ah bangci ding a, mi lakah ta thei lo, mi lakah haksa sa ngiat se hi. Tua ahih manin ah amau uk khat pen hoih sia pah lo tawh a kibat hang ki-ukzawhna khat i neihsak ding. Kei bang a diakin ah haksatna khawng mah a tuakte pen mipi cingsuak thei sa in, tua ahih manin ah ei bang i tate khawng tampi takin ki-it mahmah in ah, kidawm mahmah in ah, na zong kisemsak ngam lo in ah, a hang a gol ciangin ah amau haksatna amau le amau a tuakte nu le pa tung mah tu zel maw, tua zong i theih siam ding kisam hi. Tua in Khristian nuntakna a bulpi ahihna, a neu a kipan, Lai Siangtho sungah mate, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak le cin a teek dong lampi a lo ding a cih mah bangin ah, tuate mah a neu lai mah in ah, Pasian thu tawh i pattah ding tua thupi sa ing. Tua khit ciang a dang khat. Khristian nuntakna bangci nuntak ding cih biakbuk thu siapa nong genna sungah bang thupi sa ka hiam cih leh, khomun a khiatna Lai Siangtho nisim a i sim det kul hi. Tuni in ah Lai Siang, Khristian hi a kicite in ah Lai Siangtho nisim i sim den hiam? Tua ei le kisit ding thupi sa ing. Tua mah in ah Lai Siangtho Roma lian 5. Nunga pawi ah siapa nong gen kik khin, gupna kitel cih tawh kisai pen i buaina pi khat hi. Siaten zong hong gen hang in ah, Sia Pau No, Sia Lian Pau le sia lian tampi tak om in ah, a gen ngeingai hang zong kitel zo lo e. Bang kisamsa ka hiam cih leh, Pasian kiniamkhiat takin Pasian tungah dong le ei a dingin ah a phi hoih pen om ding hi ci-in ngaihsun mai in ah, gupna ngah nading pen a theory zong om ci ni in maw, bangci le diktatna pan a sianthona, vangliatna cih zong a om to in ah, tuate pen gupna cial thum bang kihi in ah theory tawh hi. Hong gen hang, hong kigen ngeingai hang, bangzah ta i gen hang, a tel hak mahmah khat hi. Kitel pah lian khol lo tawh kibang mu in kuamah lungkim thei tuan kei. Nin hi tengah Roma lian 5 neu 1 kong sim leh, tuni-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh nopsakna i ngah khawm ahi hi. Pasian tawh kipawl i hih manin nopsakna i ngah hi, kitel khinta lo hiam a te hi tengah. Ahi zongin ah tua nang gupna kitel na hih leh na nuntakna in a piak kul ahi ve. Ahi na, tua nang nisim nuntakna pen tampi tak a zai i hi a, Jesu tawh kizom, i lungsim khat in kizom cih khat vei, kei minute 1 sung Jesu tawh kizom hi ken, Jesu mitsuan mai ngei cih ngaihsutna tawh a bei hi lo a, a gah i gah khiat kul a, nisim nuntakna i nuntak kul hi. Tuate bang kisam hiam cih leh, tena biakbuk thu ah kizawi tawnsa hi. Khomun i cih pen Lai Siangtho nisim a sim kul hi. Jesu a sang mi khat, gupna kitel khat na hih leh Lai Siangtho nisim a na sim kul. Lai Siangtho sim khempeuh in zong Jesu tawh kipawl na hi khin lo a, na lungsim khempeuh tawh Pasian na zon kul hi lailai. Tua khit ciang khuai mei sagih a gentehna in ah bang hiam cih leh, tuni-a na ngah thu, tuni-a na zak thu pen na genkhiat kei leh mang pahpah hi maw. Mite tungah na zak thuman khat genkhia hawm sawn pahpah na hih kei leh mang pahpah lel hi ci. Tua khit ciang in ah a dang tampi lakah a hoih deuh tengteng sung in sau khat in, namtui hal meihal biakna in pen zing le nitak a thungetna kisam hi ci hi. Zing le nitak a thungetna, zing le nitak a thungetna pi in ah Pasian tawh kinai tuan lo cih zong veve tham. Kei bang ka neu lai in ah border om in ah, border om in, siang gen mahmah ni, Pasian tawh kizopna, Pasian tawh kinaina ka lungsim in om khol lo lele maw. In ah tua ahih manin bang teng ken thei a, bang teng menna nei, Pasian tawh kizopna ken, Pasian ka muan man ken bang hamphatna koi ciang hi nei ka hiam cih zong ka kisit kik teh om lo mai. Tua in zingsang nitak hun na bawl hang lungsim na piak, lungsim taktak i piak kei leh tua zong a man hi tuan nai lo hi cih khat i thei ding kisam hi. I nisim nuntakna Pasian tawh kizom a kisa Khristian tampi tak in ah Pasian tawh kigamla mahmah hiam cih hih tengah kimu thei hi. Ka gen ding pen tua teng pian khawng hi cin, neihsa kepna i cih, dena i gensa mah bangin ah thupi mahmah hi. Neihsa kep i cih pen Pasian in nang bang ding hang deih hiam? Hun bek hi lo in ah, Hun nai 14 sung in ah Pasian tawh kizopna nei vet lo i hiam? Thungetna zong nei vet lo i hiam? Tua hi i hih khak a leh tua kipan ah tha la Pasian kiang zuan a, a Topa aw, nangmah in hong zang in, hong bawl in, hong puahpha in, ka lungsim nang tawh kigamla in, ken nang kiang koici zuat ding ken thei, tua zong thei tuan ken. Aina, i nisim nuntakna i kisik theihna ding zong ei bawl hi vet lo, ei bawl thei hi vet lo. Pasian kiang zuan a i nuntak theihna ding, Pasian kiang a zuan a thungen a i kah theihna ding zong ei bawl thei hi lo. I kisik theihna ding ei le ei i bawl hi lo. Pasian Kha Siangtho in ah hong khel ciang bek a, a hi thei ahih man ah, a hi cipi mah Pasian kiang i zuat ding tua pen thupi sa ing. Tua hi ciang ah i nuntakna, i hun om, tua khit ciang i neihsa om lai. Neihsa tawh en koici danin tuni a zong hanthotna om khin mah teh. Neihsa tawh en koici danin Pasian kiang zuan cih pen i ngaihsut phat ding. I neihsate a man lo khawng a, sawma khat ahi zong, sawma khat bek i piak tawh zong i lungkim ding hi lo. Sawma khat le sumpite a man hong paipih uh a leh bangci ta, a inn dim le neih le lam hong pia ding hi ci. Inn dim le neih le lam pia ziahzuahna hi lo, ahih teh ei zong i kisapna om lai hiam? Mizawng tagah gentheite, en nei i kisap het loh hangin i gam i lei ah a zawng mahmahte, pek khat, dollar pek khat nangawn pen 1000 val ahih teh tua tawh tua ding hi leng, sit in khen beubeu in ah khak hi leng, tua i sep ding tampi tak pen en kimangngilh thei, i deih peuh lei ziahziah thei, zi pai leng kidok zangzang thei maw. Tuate nangawn Pasian a na thei, a na ciamteh ahih manin ah piakkhiatna zong, neih le lam, sum le pai zong Pasian hong na en, hong na ciamteh hi. Tua khit ciangin ah i hun, i neihsa, i sum le pai, tua khit teh i tate, i innkuante, en koici kep, neihsa kepna a vekpi a huam hi. A diakin ah neihsa kepna laibu nei tek ding hi hang, tua sim hi lehang Pasian neihsa kem ding sawl hi in ah, hih neihsa kem ding ka sehpa in ah bangci dan a hun a zang hiam, bangci dan a sum le paite a zang hiam, a sum le paite koi teng tun hiam? Leitung ci le sa sum le pai a ding, leitung a ding bekin a zang lel hiam, tuate bekbek a sum ngah khempeuh tua lam tung den hiam? Pasian a dingin a pia hiam, pia lo hiam? Ei le ei kisik ding tua thupi sa ing. Kician kei in ah, kician ta kei zong in ah, i nisim nuntakna en Pasian i lunggulh takpi hiam? Sun le zan Pasian thu i lung ngaingai hiam? Tuate bek mi nuamsa hi cih, kician ta kei le tua teng gen thei hi ning in ah, gen khel a le note le Pasian maisak un la, a kiciamteh, a kinuntakpih theih ding kammal khat le nih sunsun a mah le, note le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen.